Guys, diatu kami pulai guys. Pulai ke destinasi kami. Oh bos, nama bai deh bos? Oh, tin bai deh pia. Okay, ai cas ja anak orang. Cas, cas dari camel tu. Ah. Tu meh enu kami ke manggang tadi guys. Ni rau sida. Ti kita bisi masalah ujung-ujung minggu tau Tau bejalai kitu kita tau nanya aku kini dini lokasi iya location iya ila ku share aaa tu jalai pulai tu haa ngai kita enda nemu tau nanya aku kita ila enti kita ka mandi ai wong kini ai wong kelansau tu dah haa enda lupa kita ila ku shen share aaa lokasi. Ha tu dato kami tu pulai. Pulai ngelawa long house kami tadi empu. Tapi ya enti bedarat ya kira setengah jam lah ti kitu bedarat. Darat ngelawa ai wong tu. Tapi umbas ya ga. Seput-seput laban ne. Haa. Bye bye. Tapi enti ujung minggu nadai indu dara ditu. Eh, iya mah ujung ujung minggu. Bisi ah, bisi indu dara. Phone nama bai deh nya bos. Okey. Tu lama dah enda enda kitu. Nyu lain asai dunyo tu nyo. Nyu bisi pun kayu rebah. Suba kami agi kitu suba lama udah. Nadai nadai menanggul suba jalai. Ha nyu ulun suruk ga tu rebai bala tu. Ha tu lah view tadi. Ti kita ka mandi kini tan nanya aku kita ami ku send location. Ba Saratok ditu ai ung kelansau guys. Tu type ba google kita. Ngai kita enda nemu. Maya ujung minggu ja kami ngaga aktiviti tu. Tang ti hari maya maya enda ujung minggu kami nadai. Kami busy tu. Haa. Nama te pegai ri nya bos. Ha cas ja ne kurang. Ti berak kitu lah kira setengah jam lah berak kitu. Kira pia. First ya aku suba lama dah enda bejalai kitu. Tu baru ya. Jimat nya licin tu. Mabuk kaban tu depan tu. Pantu guys. Nama ta debai dek bos. Okay ga. Aku ngerakam sampai ba. Endur ke datai kereta. Sapa mabuk nya bos? Oh. Chat malai lalu dek. Chat. Malai lalu dek. Hai pia. Hai. Ah. Ah, tau. Ah, tau orang. Ubah Mister. Pun antu berapa orang driver depan nyan. Nama tai bincang nya bos? Tu jalai pulai guys.